Ucrânia planu haruka soldadu 10.000 ba fronteira ho Belarus. Ministru Defeza Polónia Mariusz Błaszczak hateten, Polónia planu hela atu muda soldadu adisionál 10.000 ba fronteira ho Belarus hodi apoia guarda seguransa. Musimy być gotowi na różne Ita tenke preparadu ba kualkér senáriu fronteira Polónia-Belarus. Ita labele hasai buat ruma ho ida mak ami deside hakbesik ba ezérsitu iha fronteira ho Belarus. Atu fortalese fronteira hodi fó ameasa ba agresór. Ho ida-ne'e mak buat ne'ebé ita hakarak atu halo agresór ta'uk, atu nune'e agresór labele halo ataka ba Polónia. Żeby agresor nie poważył się na zaatakowanie Polski. Liuhusi entrevista iha Rádiu Polónia, Błaszczak hateten, soldadu 4.000 sei fó apoiu diretamente ba guarda fronteira, enkuantu soldadu 6.000 sei hela rezerva. Czyli to będzie koło 10 tysięcy żołnierzy. Iha fronteira mais ou menus soldadu 10.000, ne'ebé 4.000 mak sei envolve diretamente iha operasaun ho objetivu atu apoia guarda fronteira, no soldadu 6.000 mak sei hela rezerva. Soldadu sira-ne'e sei iha ne'ebá atu hadi'a sira-ninia abilidade iha área sira ne'ebé bele halimar iha parte leste iha ita-nia rai. Na wschodzie naszego kraju. Polónia preokupa liután kona-ba área fronteira, dezde grupu militár husi Wagner atus ba atus ne'ebé halo funu to'o iha Belarus iha fulan kotuk, ho konvite husi Prezidente Alexander Lukashenko. Belarus kontinua hala'o ezersísiu militár besik fronteira semana ida-ne'e, no Prezidente Alexander Lukashenko hateten dala barak katak nia kontrola grupu militár Wagner sira ne'ebé hakarak ataka Polónia. Soldadu liu 22.000 no veíkulu militár atus ba atus konsentra hotu iha Varsóvia, iha loron Forsa Armada ne'ebé tinan-tinan selebra iha loron 15 fulan Agostu, hodi komemora loron vitória Uniaun Soviétika nian iha tinan 1920.